Hola, buenas tardes. Vamos a hacer un ejercicio de relajación juntos y elegí este espacio natural, que es un pequeño bosque entre medio de dos pueblos, donde podemos escuchar las ovejas, alguna vaca por ahí, cabras, pájaros y también algún vehículo que pasa por la ruta cercana al bosque. Estoy tomándome 2, 3 días de descanso en el medio de la naturaleza y entre pueblo y pueblo, pues paro en los bosques a descansar, a beber, a comer una fruta y por supuesto a hacer ejercicios de respiración que hoy quiero compartir con ustedes. Así que si buscan un espacio cómodo, apagan el ruido externo y el sonido que tengan y se acomodan, pueden hacer el ejercicio conmigo con el sonido de la naturaleza de aquí, del espacio que habito hoy y que comparto con todas y todos. Entonces vamos a relajar un poquito exhalando un par de veces. Inhalo y exhalo un par de veces para quitar todo eso que sobra. E inhalar y exhalar con comodidad. Cierro los ojos si me es más cómodo, pero siempre lo recomiendo porque a veces los ojos abiertos nos distraen. Si solamente con los ojos cerrados nos distrae, imagínate con los ojos abiertos. Así que, entre cerrar los ojos y extendete en el suelo, en una silla cómoda, si es posible en el pasto, en la hierba, en la tierra. Y prepara tu cuerpo con un poco de movimiento previo. Una sacudida, date una sacudida. Mueve un poquito los brazos, los pies, la cabeza. Una exhalación. Y empezamos. Inhalo por la nariz y exhalo por la nariz. Mi foco simplemente va a ser en el aire que entra por la fosa y el aire que sale por la fosa nasal. Simplemente ahí. Puedo poner mis manos a un lado del cuerpo tocando la tierra o en mis piernas en el regazo. También en mi abdomen o en mi pecho. Seguí inhalando y exhalando con el foco en la fosa nasal, donde entra el aire y sale el aire. Cada uno a su ritmo. Inhalo. Exhalo. Que sea dulcemente, amorosamente, gentilmente. No te esfuerces. Continúa inhalando y exhalando. Abrí tus oídos y tus sentidos a los sonidos del bosque, lo que te llegue, el pájaro, el chasquido de las ramas. Inhala y exhala. Y fíjate, además de que entra y sale aire por tu fosa nasal, cómo es la temperatura de ese aire. Fría, caliente. Y también cuando entra el aire, ¿a dónde sentís que va, en principio? Naturalmente. ¿A dónde se expande? Cada uno sienta a dónde se expande el aire dentro
cuando entra por la fosa nasal. Inhala y exhala. Suelto el aire por la fosa nasal. Y observo la temperatura. Observo la temperatura de mis fosas nasales. Y un poquito más allá de mis fosas nasales. Hacia adentro y hacia afuera. Me extiendo, me acomodo ahora sobre un árbol para inhalar más profundo y exhalar más profundo. Inhalar más profundo. Sigue inhalando y exhalando y identifica si hay un cambio en la temperatura y también en la capacidad de que entra y sale aire de tu fosa nasal, si entra más profundo, si se alarga, si te cansa. Date cuenta. Sé la observadora, observador o observadora u observadora de tu ejercicio. Reconoce las molestias, la temperatura del aire, la duración de la inhalación y la exhalación. Y la repercusión en tu cuerpo. Reconoce las sensaciones de tu cabeza cuando entra el aire. El aire va, sientes que va a tu cerebro, si sientes que limpia los canales de tu cuerpo. ¿Qué sientes? Reconócete, escanea. Escanea, resetea, bucea en tu interior, simplemente con la ola del aire que entra y con la ola del aire que sale de tus fosas nasales. Siente el cambio de la temperatura. Sigue inhalando y exhalando lo más amorosamente que puedas. Ve relajando tu cuerpo un poquito más y más y más con cada inhalación y exhalación. Permítete descansar en este ejercicio. Y si te distraes, vuelve inmediatamente al foco de tu fosa nasal y el reconocimiento del aire, frío, calor, tibio, largo, corto, denso, fluido, pesado, ligero. Escanea, bucea en la ola que entra por la fosa nasal y bucea por la ola que va hacia afuera por tu fosa nasal.
El aire entra, el aire va. El aire entra, el aire va hacia afuera de tu fosa nasal. Estás en unos minutos de meditación zen mediante la respiración consciente, dirigiendo el foco a la fosa nasal y el aire que entra, el aire que sale. Inhala y el aire entra por tu nariz. Exhala y el aire va hacia afuera de tu cuerpo por tu nariz. Unos minutos más y estás lista o listo. Es un ejercicio muy rápido que puedes hacerlo muchas veces durante el día. Es el momento a veces de parar, sentarse, descansar. Aprovechalo para oxigenarte, para aligerarte, para resetearte. Buen descanso y buena jornada.